siya niya mga apa bali le ang makan ang niya hi ibihan ang pinagbuhay so an harpran to may an suang sakto ini ano mo an sakto mayan dehek so don bihan an lupe mayan lahi pagbalan sa donin an rijam juat den donin an patua lehet ay nabi nama yan nani kan long pe mai kai khat na kan nei kina le ji yang do mar ku he dam chak ri khop mai tanga ri ko pathen zara